zakata plesanja, vas moram prosim. Hvala, pismo je prišlo. Hello. Čakaj, jaz ne vem, da se delava to. Kaj ti jaz bi kaj da rečem, če pojma nima, za kaj se gre? To so čimile, kot ti bas, gremo, hop, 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 to ja, gremo, hop, hop. To suče, gremo, gremo. Kaj ti je kraj greš, jabota, Glebek nazaj. To ja, gremo, hop, hop. Da čo, prinesi pivo. Kaj da prinesi pivo, čo? Vrit. Če ne, vem se kaj se gre tu. Ne pivo, znate. Ovo, Mila, gremo, hop, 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 hop. Kaj da to ni premora, gremo, hop, hop. Koliko kot cuko! Ale štiki pola! Jebik ti muzikanta! Kaj mi ti skočiš po skobile? Ale štikat moč pola kopija! Ale štikat moč pola kopija! To se prihaja pivo, upam! Hop, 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 gremo, daj, 3, 2, to je pivo, je prišlo! Znaš mi pivo? Gledaj! Da ponovno mi vsi pivo kradljajo! A tak je fora, čovjek ne bi pivo! Dilek tihi polak! Ja, tako to je zdaj bilo to, ne, zdaj bo Aleš zaspil eno novo. Eno za publiko, kaj to tak niso poslušali. Eno za publiko, zdaj prosimo vse plesalce in plesalke, ki plešajo pri folklori ekonomske šole Ptuj, da se pripravi. Da, beži pek, to je moj mikrofon. Samo bi jaz eno oznanilo. Vina več ne pit, kaj je kumarci protezan od pola. Tako da gledajte, tam ki se peri, tam vzimte. Ki zdaj si plesal, kaj zdaj tega ni, kaj zdaj tu štrajkate, lega, gremo! To je zdaj zašvira, to je to, gremo, ajde! Kaj te snemo? Ti veš to pete? Zdaj prosim, pa kabel ne skrbi. Ja, še dobro to, čaj. Ko zdaj kija publika, nič ne ploskajo, nič ne pojejo. Ti smo ribice, ko bi mogla plesati, nič ne plešajo, ne? To publika, gremo, hopa! Suka ješa, gremo, hop, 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 hop! Milek, bo to ti pa čisto v zlomu, ne? Čuj, to se nekom slabo čuje, ne? Da je to bolj lagoš, čuj. Da čujem za, to mi delaj. Da neko domačo zažvižgi, ki jo jaz vem pete, ne? Drugač pa vtihnka, ne vem, se ga pete, ne? Da, kakaritka, Jezus Kristus, ne?
Kaj Čebelica mi da gor? Kaj ste ga je? Počasi, ja. Vesele pesmi pete. Ljudi, jaz tem. Kaj mi te dolga šveš, da se to reče. Kje malo pivo čovk. Da si gre pivo. Ne, moj skoto! Halo, super, super. Posebno obvestilo, radarska kontrola na Gorišnici, da pazite, koliko pije. Nikdar! Jaz je več Čebelica. Ne vem tega pet. Veš to pet? Da Marij Čebelica, ja vodno. Halo. Menjavo, Milek je vas počel, roke ne delajo. Ja, toliko nič ne, treniraš, ne, to se zgodi. To je svakodnevna poškodba, ki pravimo pokanje rok. Kar pravi se, če ne treniraš na basu, dobiš poškodbe nohtov. Ja, kaj čmo, tako je življenje. Če ni želje tega pet, sem čakal.